Ee ganz schéine gudde Mëtteg, Dir Dammen an Dir Häre vun der Press. E schéine gudde Mëtteg awer och déi Leit, déi eis dobaussen nolauschteren. Léif Schüler, léif Kanner, léif Jonker, léif Eltere, léif Enseignanten, léif Educateuren, jo all déi, déi Interessi hunn, wéi et weider geet op den eenzelne Schrëtt zeréck an d'Schoul, zeréck an d'Crèche, zeréck an d'Maison Relais, jo e Stéck wäit zeréck An d'Realitéit ass op dee Wee, wou mer eis jo elo zanter bal zwou Woche méi intensiv gemaach hunn, déi éischt Etappe vun der Reprise si jo gemaach, d'Primaner sinn quasi zwou Wochen elo schonn erëm an der Schoul geweecht, de Secondaire huet e Méindeg ugefaangen an et ass alles esou gelaf, wéi mer et geplangt hunn. An dat stëmmt zouversiichtlech, datt mer och déi nächst Etappen, an déi grouss nächst Etapp ass jo D'Reprise vum Enseignement fondamental, vun de Maisons Relaisen, vun de Crèchen, vun de Kompetenzzenteren de 25. Mee. Mir schaffe weider ganz intensiv zesumme mat de Gemenge, mat den Träger vun de Betreiungsstrukturen. En Dënschdeg wäerten och d'Elteren eng Äntwert kréien op hir Aschreiwungen an der Léierwoch, an der Übungswoch, moies respektiv mëttes. Mir hunn och, kann ech Iech soen, datt mer déi Léierwoch an déi Übungswach moies gutt assuréiert hu mat Personal, Personal vun der Éducation nationale respektiv mat ville Leit, déi eis och nach wäerten ënnerstëtze kommen. An ech sinn och ganz zouversiichtlech, datt en d'Gemengen et alleguerte wäerte schlussendlech fäerdeg bréngen, no deene leschten Informatiounen, déi ech hunn, fir eben déi Nomëttesbetreiung an de Strukturen, respektiv an de Schoulsäll och kënnen ze assuréieren. Do schéngt sech eigentlech momentan nach an enger Gemeng eng Rei vu Froen ze stellen, mee fir de Rescht muss ech soen, datt och déi Leit, déi mer zousätzlech rekrutéiert hunn iwwert dee Pool, datt mer do ganz zousätzlech zouversiichtlech sinn, datt dat alles wäert esou organiséiert sinn an esou wäert kënnen an 10 Deeg dann un de Start goen, wéi mer et geplangt haten a wéi mer et bal virun engem Mount awer annoncéiert haten. Vläit direkt eng wichteg Zousazinformatioun fir ganz vill Elteren, och fir vill Enseignanten, déi um 8 Auer mussen op der Aarbecht sinn an déi keng aner Méiglechkeet hunn, virun allem well mer jo an der Absence vun engem Accueil sinn, dee mer gewinnt waren, dee mer kennen, deen e grousse Confort gebueden huet, um hallwer 7 oder um 7 Auer d'Kanner scho kënnen op de Campus ze ginn an ze wëssen, datt se do ënner Opsiicht sinn. Well deen aus deene sanitären Ursaachen eraus jo net ka fonctionnéieren, ass et awer esou, datt mer dervunner ausginn, datt deen een oder deen anere Schüler och schonn éischter wäert am Schoulhaff sinn. A fir déi sanitär Bedingungen och do awer kënnen ze garantéieren, wäerte mer iwwert Enseignanten eng Surveillance ab 7 Auer an de Schoulhäff assuréieren. Ech denken, datt dat esouwuel deenen Demanden, och deene Suerge Rechnung dréit, déi mer an deene leschten Deeg a Wochen och erakritt hunn, wou d'Eltere gesot hunn, mir mussen awer iergendzwousch och mat Zäiten op d'Aarbecht kommen, an datt mer domadder awer och nach ëmmer fir Sécherheet garantéieren an datt och zu deem doten Zäitpunkt virun der Schoul, wa scho Schüler am Schoulhaff sinn, och d'Sécherheetsmesurë kënnen garantéieren. An dësem Moment ass et jo esou, datt d'Kanner, d'Grondschüler an déi méi kleng Kanner jo nach alleguerten doheem sinn, do beschoult ginn, do betreit ginn, encadréiert ginn. A jidderee weess vun eis, wat fir eng enorm Erausfuerderung dat ass, wat war zanter deene leschten 9 Wochen, fir d'alleréischt och mol fir d'Kanner, well wann ee si freet, da war dat och alles aneschters wéi normal an si wënsche sech eigentlech och e Stéck Normalitéit zeréck. An et héiert een et jo ëmmer erëm gäre wa Kanner ee froen, wéini fänkt endlech nees d'Schoul richteg un. Mee et war och, jo, eng grouss Erausfuerderung fir d'Elteren, fir d'Enseignanten an et huet vun alle Säiten en enormen Engagement verlaangt an all Säiten hunn och en enormen Engagement demonstréiert. Schoul doheem ass eigentlech gutt verlaf an mir hunn formidabel Efforten gemaach fir eis Kanner à distance kënnen ze ënnerriichten. Jo, mee awer ass et wichteg, datt mer d'Schoul och nees opmaachen, datt mer d'Grondschoulen och nees opkréien, datt mer d'Betreiungsstrukturen nees opkréien, fir d'Schouljoer ofzeschléissen op där enger Säit an op där anerer Säit awer och bei jidderengem, bei all Schüler nach eng gutt Basis ze leeën, fir am nächste September dann nees richteg kënnen unzefänken. A mer musse jo och wëssen, an dat ass och zu Recht diskutéiert ginn an deene leschte. Wochen, datt mer an der aktueller Situatioun dach awer Ongläichheete schafen, Ongläichheete verstäerken, well mer net jidderengem déi selwecht Chance op Bildung kënnen ginn, well awer d'Situatioun doheem ganz staark duerchschléit, den Encadrement an d'Méiglechkeeten doheem ganz staark duerchschléit. An duerfir mussen d'Diere vun de Schoulen eeben nees opgoen, an dat eeben och fir all Mënsch nees opgoen, schrëttweis opgoen an awer och nach mat ganz vill Precautiounen opgoen, fir sécherzestellen, datt mer all eis Kanner schützen, fir sécherzestellen, datt mer all Enseignanten schützen, a wa mer vun de Crèchë schwätzen, all Kanner an all Educateure schützen. Mir wëlle léiwer e gudde Start, e virsiichtege Start, wéi direkt eng komplett Reprise. Wat eis awer och wichteg war, dat ass, datt mer all Kand gläichméisseg vun enger Form vu Bildung, vun Enseignement, vu Betreiung kënnen profitéiere loossen. An dat huet eis bei ganz villen Décisiounen, déi mer an de leschte Woche geholl hunn, fir déi Reprisen, déi scho geholl goufe fir de Secondaire, mee awer och fir de Fondamental a fir d'Betreiungsstrukturen, ganz staark guidéiert. Säit Woche schaffe mer enk zesumme mat den Direktioune vun der Grondschoul, mat de Comitéen an de Schoulen, hire Presidenten, mat de Gemengen, awer och mat deene Responsabelen an de Betreiungsstrukturen. An ech muss soen, datt déi Zesummenaarbecht virun allem an och deen Engagement mech do ganz confiant stëmmt, datt mer och déi nächst Etappe vun där Reprise wäerte gutt packen. D'Reprise ass en Challenge fir eis alleguerten, mee gewësse Beräicher, déi bedeiten nach méi eng grouss Erausfuerderung. A wa mer zeréck an d'Schoul ginn, wa mer och zeréck an d'Betreiungsstrukture ginn, dann ass fir verschidde Kanner et ganz besonnesch wichteg, datt mer haut de Fokus op d'Reprise a Beräicher vun eisem Bildungssystem leeën, wou et wierklech eng speziell Erausfuerderung nach emol duergestallt huet. An dass dat de Klengkandberäich mat de Crèchen, mat dem Cycle I vun der Grondschoul, mee awer och eis Strukture fir Kanner mat extraen Besoinen, eis sougenannte Kompetenzzentren, well do nach eng Kéier ganz speziell Erausfuerderunge gëllen, ze schëlleren, wa mer d'Gestes barrières wëllen definéieren, wa mer mussen definéieren, wéi a wou een dann e Mundschutz undréit, wéi déi Distanzregeln anzehale sinn. Jo. Dat ass do effektiv nëmme limitéiert méiglech an op Plazen ass et jo och wierklech conterindiquéiert. An duerfir hu mer do zum Deel dann och aner Sécherheetskonzepter, aner Sécherheetsmoossnamen nach emol missen diskutéieren, eis och vun de Gesondheetsinstanzen dann och accordéiere loossen. An duerfir si mer awer frou, datt mer haut och do 10 Deeg virum Start esou wäit sinn, datt mer dat ganz kloer kënnen kommunikéieren. An zum Deel ass et jo an de leschten Deeg haut de Moien nach, respektiv gëschter och kommunikéiert ginn un déi responsabel Enseignanten, respektiv awer och un d'Elteren alleguerten. Jo, dat stellt eng Erausfuerderung duer an awer ass eng Reprise noutwendeg. Eng Crèche stellt och eng ganz wäertvoll Bildungsoffer fir ganz vill Kanner duer. Ënner anerem assuréiert et awer och nach ëmmer, datt och d'Eltere lues a lues erëm an hir normal Situatioun, hir normal berufflech Aktivitéit kënnen zeréckkommen. An de Cycle I ass eeben eng enorm wichteg Preparatioun op alles dat, wat an der schoulescher Carrière dono kënnt, net nëmmen op den Ufank am éischte Schouljoer am Cycle ii, sécherlech och op d'Alphabetiséierung, déi do op d'Schülerinnen an op d'Schüler waart. An dat ass zum Beispill e ganz besonneschen Challenge jo fir déi Kanner, déi doheem kee Lëtzebuergesch schwätzen, kee Lëtzebuergesch héieren momentan. A wa mer d'Schoul zougelooss hätten, wa mer d'Spillschoul, de Cycle I, net méi opgemaach hätten, hätten déi Kanner während 6 Méint keng Lëtzebuerger Sprooch héieren. A mer si fest dervun iwwerzeegt, datt dat sécherlech schwiereg geweecht wär, dann d'nächst Joer op Däitsch alphabetiséiert ze ginn, also liesen a schreiwen ze léieren. A mir wësse jo och, datt déi éischte Joren, datt dat déi wichtegst eigentlech sinn, och vun der Bildungsvue hier, de wichtegste pedagogesche Moment eigentlech ass an an der ganzer Schoulcarrière duerstellt, well do Basisse geluecht ginn, net nëmme fir dat, wat dono an der Schoul geschitt, mee zum Beispill och fir sozial Kompetenzen an och ganz vill aner Prérequisen, déi eigentlech dono virausgesat sinn. Eng ähnlech Erausfuerderung ass et och fir Kanner mat extraen Besoinen, déi Rentrée hei ze plangen. An ähnlech wichteg ass et awer och fir si, well och si hunn e Recht op Bildung. Si hunn och e Recht op Inklusioun a se hunn och e Recht op déi Servicer, déi ganz spezifesch an héichqualitativ Servicer, déi an de Kompetenzzentren ugebuede sinn, vun deene se an der Regel kënne profitéieren an déi hinnen dach wierklech esou gutt dinn an op déi der ze vill vun hinnen an de leschte Wochen dach awer hu misse verzichten. Eng vun de Froen, déi een jo ganz dacks déi lescht Woche gestallt kritt huet, Mussen d'Kanner aus der Spillschoul da wierklech och nees alleguerten zeréck an d'Schoul? Dacks héiert een do, datt, jo, ech hunn et gesot, déi kleng Kanner sech net an deem Mooss mussen a kënnen un déi Sécherheetsreegelen halen, ob et net besser wär, d'Elteren hätten de Choix. Op, jo, dat sinn, denken ech, verständlech Suergen, déi mer och eescht sollten huelen. Et ass e ganz natierlecht Gefill bei ganz ville Mënschen a bei ganz villen Elteren, datt se hir Kanner, besonnesch hir kleng Kanner, dach beschützt wëllen, wëlle wëssen. A mir kennen déi doten Diskussioun, déi gëtt et jo net nëmmen hei zu Lëtzebuerg, déi gëtt et och a ganz villen anere Länner. An duerfir war et mir besonnesch wichteg, vue d'Komplexitéit vun där doter Situatioun, vue och déi vill Suergen an Ängschten, déi ech ganz kloer gespuert hunn, fir ganz vill ze consultéieren, fir breet ze consultéieren, an dat net nëmme, wéi mer et vläicht och bei deenen aneren Instanze gemaach hunn, eis do op d'Avisen vun enger Direction de la Santé ze limitéieren. Mir hunn hei ganz bewosst och nach de Conseil supérieur des maladies infectieuses mat consultéiert, fir och do nach eng Kéier ze wëssen, wéi deen heite Virus sech dann wierklech op Kanner, kleng Kanner och auswierkt. Mir hunn Fuerscher och consultéiert. Och gëschter gouf jo nach eng Kéier der Press dat Dokument vum Rudi Balling an awer och vun der Dokter De La Fuente, eng Pediaterin, presentéiert, dat sech mat de klenge Kanner a Covid 19 beschäftegt huet, wou ënner anerem dran ze liesen ass, an ech zitéieren, Der Infektionsverlauf bei Kindern ist allerdings fast immer sehr mild oder sogar asymptomatisch, nur in sehr seltenen Fällen werden schwere Verläufe beobachtet. An e weidert Zitat, Die meisten Studien, wie zum Beispiel die von Australien, den Niederlanden oder Island, berichten von einer eher niedrigen sekundären Ansteckungsrate bei Kindern. Kinder können zwar grundsätzlich infektiös sein, die Übertragungsrate ist aber sehr wahrscheinlich geringer als bei Erwachsenen. Datt Covid 19 kee grousse Risiko fir Kanner duerstellt, dat wosste mer eigentlech och scho virun zwee Méint, wou mer d'Schoulen alleguerten zougemaach hunn. Mee dee Moment si mer nach dervun erausgaangen, datt de Covid 19 sech besonnesch schnell iwwer Kanner an iwwer d'Schoulen an iwwer d'Crèchen an aner Betreiungsstrukturen oder do wou Kanner soss hir Aktivitéite maachen, géif verbreeden. Mir hunn duerfir och all Bildungsariichtungen zougemaach, net well Kanner an Enseignant ganz besonnesch a Gefor geweecht wären, mä well d'Verbreedung vum Virus gefaart ginn ass iwwer Schoule, Crèchen, Maisons Relaisen an aner Strukturen. Jo, dat hu mer gefaart. A mir hunn och gefaart, datt déi vulnerabel Mënschen do finalement net méi ze protegéieren wären an der Schoul, awer och soss an der Gesellschaft, wann de Virus sech ze schnell géif verbreeden. Dat war eis Motivatioun. Haut wësse mer, datt d'Schoulen, d'Crèchen, d'Maisons Relaisen eng vill méi kleng Roll an der Verbreedung vum Virus spillen an der Realitéit, wéi mer dat virun zwee Méint gefaart hunn. A wa mer bis de 25. Mee all eis Schoulen nees opmaachen, dann, well mer d'Kanner net einfach wëllen och während deenen 6 Méint an kënnen einfach doheem loossen, sech selwer iwwerloossen, isoléiert loossen, well d'Kanner dann net nëmmen déi schoulesch Matière verpassen, mee och ganz einfach de Kontakt mat anere Kanner brauchen, fir sech wuel ze fillen, fir sech gutt ze entwéckelen, fir einfach och e kandgerechte Kader erëm ze fannen. Schoul, Kontakt mat anere Kanner, dat gehéiert zum Kandsinn eebe mol derbäi. A wann dat ze laang feelt, dann hannerléisst dat och seng negativ Konsequenzen fir déi weider Entwécklung vun de Kanner. Ech hunn et gesot, mir hu vill diskutéiert, mee mer sinn nach méi wäit gaangen. Mir hu mat Pediateren diskutéiert, mat Kannerpsychiateren, mat Psychologen, awer och mat villen eenzelnen Elteren an och villen Enseignanten, déi sech gemellt hunn a wou ech ëmmer erëm frou war, och wierklech kënnen erauszespieren, erauszehéieren, wat da wierklech hir Suerge wären. An natierlech hu mer mat der nationaler Elterevertriedung geschwat, natierlech hu mer mat de Gewerkschafte geschwat. A mir hunn eis, wéi gesot, op och do den Avis vun Experte baséiert, déi jo op där enger Säit soen, datt Kanner an der Regel eben net esou staark betraff sinn an eben och wäitaus manner zur Verbreedung haut vum Virus bäidroen, wéi dat geduecht war. Mee mer hunn och mat den Experten iwwert all déi aner negativ Auswierkunge vun där Fermeture, vun deem Lockdown op d'Kanner an op hir Entwécklung geschwat, well ech denken, datt och dat, jo, ee Beräich ass an eng Säit ass vun dëser Situatioun, déi mer grad esou eescht mussen mussen huelen, wéi déi reng sanitär Iwwerleeunge ronderëm de Covid 19. Ech wëll kuerz e Wuert soen zu deenen dach ënnerschiddleche Positiounen, déi mer notamment bei eenzelnen Interlocuteuren och festgestallt hunn. Bei de Gewerkschaften, wa mer hei iwwert de Cycle I zum Beispill schwätzen, dann hu mer dräi Enseignantsgewerkschafte respektiv Associatiounen, déi sech mam Cycle I beschäftegen. Nun, déi haten dräi ganz ënnerschiddlech Positiounen, grad esou och nach eng Kéier déi national Elterevertriedung. An dat ass vun de Cycle I ganz zouloosse gaangen, iwwert den Elteren de Choix loossen, bis dach wannechglift nëmmen opmaachen, esou wéi mer déi aner Cyclen och opmaachen, fir d'Bedeitung vum Cycle I och do nach eng Kéier ze ënnersträichen. An dat ass net verwonnerlech, well ech héieren och momentan generell an der Diskussioun dobausse permanent zwou ënnerschiddlech Stëmmen, an dat net nëmme bei Gewerkschaften, bei Experten a bei Elteren, mee och am Débat public, dee stattfënnt, an och net nëmme ronderëm déi Ouverture vun de Bildungsstrukturen, mee generell, wann et drëms geet, wéi a wéi schnell a wéi sécher mer dach zeréck an d'Normalitéit kënnen kommen. Ech héieren op där enger Säit Stëmmen, bei deenen d'Angscht dominéiert, d'Suerg ëm d'Gesondheet vun eise Kanner, vun deene vulnerabele Mënschen, jo vun eis alleguerten. An ech héieren awer och Stëmmen, déi sech méi virun, jo, den Aschränkungen, de Sécherheetsmesurë fäerten, ewéi virun, eigentlech virum Coronavirus. An béid Stëmmen, denken ech, sollte mer an dëser Situatioun ganz eescht huelen an nolauschteren a probéieren ze verstoen. Well ech verstinn, datt vill Mënsche sech Suerge maachen. De Covid 19 kann ganz geféierlech sinn fir eenzel Mënschen a fir och déi ganz Gesellschaft, well déi Auswierkungen, déi mer erlieft hunn an nach wäerten erliewen, mengen ech, beleeën dat nu wierklech genuch. An ech verstinn awer och jiddereen, dee sech freet, wat d'Angscht virum Virus, wat déi Sécherheetsmesuren dach all mat eis maachen an besonnesch och mat eise Kanner gemaach hunn a wäerten nach maachen. Duerfir solle mer och weiderhin deenen zwou Stëmme gutt nolauschteren a bei all Schrëtt och ganz gutt ofweien. A mer sollen op d'Stëmm vun der Wëssenschaft och lauschteren, déi lues a lues jo och méi Erkenntnisser iwwert de Covid 19 liwwert, och ganz besonnesch d'Relatioun vum Covid 19 zu de Kanner, zu deene Jonken. An dat hu mer gemaach, wéi mer d'Ouverture vun de Crèchen an dem Cycle I a ganz besonnesch och de Kompetenzzentren geplangt hunn. A genau dat sollte mer och an deenen nächste Wochen an an den nächste Méint gradesou behäerzegen, nolauschteren a feststellen an ofweien. No där Consultatioun an no deem Ofweie si mer dann zur Konklusioun komm, datt mer de Cycle I kënnen opmaachen, ouni eis dofir besonnesch grouss Suerge mussen ze maachen. Mir hunn awer och festgehalen, datt mer de Précoce, datt mer dee weider fakultativ loossen. An d'Eltere si jo och nach emol gefrot ginn, ob se wëlle bei hirer Aschreiwung bleiwen, déi se gemaach hunn, oder ënnert dëse spezielle Bedingungen dann awer éischter op eng aner Solutioun wëllen zeréckgräifen. Mee fir eis ass et finalement esou geweecht, datt de Risiko bei enger Ouverture och vum Cycle I sech dach awer a Grenzen hält, mee d'Gefor fir Kanner, wa se sech Méint, wa se nach Méint doheem géife bleiwen, datt déi awer vill méi evident wär wéi déi eventuell Geforen op där anerer Säit. Allerdings wäert et esou sinn, wéi et am Lycée ass, wéi et an deenen anere Cyclë vun der Grondschoul ass, jo, esou ass et eben och am Cycle I, datt mer speziell Sécherheetsbestëmmungen hunn an déi hei wierklech och nach eng Kéier derogéieren zu deenen, déi mer alleguerte kennen. Et ass ganz kloer, datt de Mondschutz verbuede bleift fir Kanner ënner zwee Joer. Et ass och kloer, datt e vun der Santé, a mir ënnerstëtzen dat, wäert deconseilléiert si fir Kanner bis 6 Joer. Et ass also net esou, datt mer de Kanner am Cycle 1 oder fir d'Crèchen recommandéieren, de Mondschutz unzedinn. Um Wee dohinner, am Haff, bei gewëssen Aktivitéiten? Nee, dat wäert et net sinn, well dat och aus gesondheetlechen Iwwerleeungen eraus kontraproduktiv net nëmme ka sinn, mee sécherlech och hei wäert sinn. A mir wësse jo och, datt bei klenge Kanner, an dat gëllt fir de Cycle 1 an dat gëllt och fir d'Crèchen, déi, jo, déi Proximitéit, déi een, déi ee brauch, déi een och aus pädagogeschen Iwwerleeungen eraus brauch, an a Kanner wëllen no bei ee kommen, Kanner sinn unhänglech a Kanner wëllen och aner Kanner beréieren a Kanner wëllen hir Léierin beréieren an hir Educatrice beréieren, datt déi Proximitéit sech hei net evitéiere léisst an datt mer se zu gewëssen Momenter musse kënnen a Kaf huelen. Ech hunn ëmmer gesot, bei all deenen Iwwerleeungen, déi mer gemaach hunn, wann et herno esou ass, datt d'Kand an d'Schoul leeft an wëll an den Aarm vun der vun der Spillschoulsjoffer eropsprangen an d'Joffer muss soen, nee du muss hei op zwee Meter Distanz bleiwen. Wann et dat ass, dann hätte mer besser d'Spillschoul wär zou bliwwen, well dat wär eppes gewiescht, wat d'Kanner sécherlech net verstanen hätten a wat se nohalteg dach negativ geprägt hätten. An duerfir sinn ech frou, datt mer hei op aner Weeër an op aner Sécherheetsmesurë kënne goen. Dat ass eben, datt mer hei an engem besonnesch klenge Grupp schaffen, dee mer no baussen zoumaachen, fir no bannen eben e Stéck wäit méi familiär kënne mateneen ze fonctionnéieren, e familiären Ëmgang matenee kënnen ze hunn an eis dann och punktuell mol kënne méi no ze kommen. E klenge Grupp am Cycle eent heescht dat, wéi bei deenen anere Klassen och, mir maachen eng hallef Klass, déi dann eng Woch iwwert déi aner dann och kënnt. An entgéint de Méiglechkeeten, déi mer hunn bei deenen anere Cyclen, kënnt et hei sécherlech net zu Vermëschunge mat anere Kanner, och net am B-Grupp, och net an der Nomëttesbetreiung. Hei wäerte mer ganz kloer soen, souguer wann och nëmmen e puer Kanner nach nomëttes do sinn, wäerte mer se net mat aneren zesummen dinn. Dat ass eng Ausnameméiglechkeet, déi aner Gruppen an aner Cyclen hunn. Hei ass et ganz kloer, datt mer mussen dee klenge Grupp do no baussen hin protegéieren, fir keng Vermëschung vun de Kanner kënnen ze kréien. Wichteg, datt den Enseignant d'Reprise awer och preparéiert mat de Kanner, ech denke virun allem deene klenge Kanner. An dat ass eng Aufgab, déi och, meng ech, vun den Eltere soll mat ënnerstëtzt ginn. An och am Virfeld vum 25. Mee soll mer dat alleguerten nach eng Kéier thematiséieren. An och virun allem an der Schoul soll thematiséiert ginn, jo, firwat fonctionnéiert d'Schoul elo esou, firwat ass dat doten alles, wat ass dee Coronavirus, firwat hu mer elo Wochen doheem misse bleiwen, firwat ass d'Mamm oder de Papp oder allen zwee net op d'Schaff gaangen, firwat sinn déi Gewunnechten, déi mer alleguerten hunn an och d'Famill huet, firwat däerfe mer net méi esou oft zesumme kommen a firwat däerf ech och elo nach net esou dacks bei meng Kollege goen, wéi dat soss ëmmer de Fall war. Nun, alles dat si Froen, déi och schonn d'Kanner an deem doten Alter mat 4, 5, 6 Joer hunn. An ech denken, mer sollen zesumme mat hinnen och do Äntwerte fannen, datt se dat verstinn an datt se dat richteg kënnen anuerdnen an och richteg kënnen verschaffen. Mir hunn och duerfir ebe pädagogescht Material, wat mer den Enseignanten zur Verfügung stellen, ënner anerem och e flotte Film, dee mer ganz kandgerecht gemaach hunn, wou d'Kanner, denken ech, schonn verstinn, wat ass esou e Virus a wat bewierkt dee beim Mënsch an wat kënne mir maachen an och wat kann esou klengen Debbes maachen, fir eigentlech, datt dee Virus wäit ewech bleift an datt mer dann awer kënnen en normaalt Liewen, en normaalt Liewe féieren. Wichteg war eis och, datt grad am Cycle I, datt mer net nëmmen do elo vun all deem schwätzen, wat mer net däerfe maachen, well mer Sécherheetsmesuren hunn, well mer dann awer emol Ofstand mussen halen, well mer awer keng aner Kanner däerfen, däerfe gesinn, well dann awer net all Dag permanent mat deemselwechte Material däerf geschafft ginn, mee datt mer et ëmdréinen. An eis Fro, déi mir eis gestallt hunn, dat war, Wat fir eng pedagogesch Aarbecht leeschte mer dann elo ënnert deenen dote Mesuren? An dat wollte mer dokumentéieren. An do hu mer eng ganz Rei och vu Bonne-pratiquen ausgeschafft, fir wierklech den Enseignanten an Enseignanten aus dem Cycle I kënne mat op de Wee ze ginn, wéi se an dësem méi restriktive Kader dann awer eng ganz flott an virun allem pedagogesch wäertvoll Aarbecht kënne mat de Kanner mat de Kanner maachen, wéi zum Beispill de Raum kann ënnerdeelt ginn an doduerch oder duerch eng Rei vun opteschen oder physeschen Trennungen d'Kanner dann awer automatesch emol méi wäit bei auserneen kënne bleiwen, wéi zum Beispill dann de bekannte Sëtzkrees och an der Spillschoul kann ka gemaach ginn, wou Kanner vläit soss einfach um Teppech oder op engem Kësse beienee sëtzen, wou mer soen, nee, elo ass et awer vläicht besser. de Stull ze huelen, d'Bänk ze huelen, well um Këssen, do ass een awer ganz schnell da bei deen aneren niewendrun geréckelt. A wann do e Stull steet, da geet dat eben net esou einfach an da setzt een deen op Distanz an da bleift déi Distanz dann och. An ech denken, datt dat alles Méiglechkeete sinn, déi weisen, datt et wierklech och kandgerecht ka sinn a relativ einfach och fir déi Professionell, fir d'Personal ka sinn, fir awer ënnert dëse Konditiounen eng flott Aarbecht mat de Kanner ze maachen. Well et ass eis eeben net nëmmen drëms gaang, datt den Cycle 1 och opmécht, et ass eis virun allem drëms gaang, datt e gutt opmécht an datt mer eng pädagogesch sënnvoll Aarbecht mat de Kanner do zu all Moment och kënne garantéieren. An duerfir hu mer e flott Dokument vu bal 20 Säiten erstallt, dat och un d'Enseignanten scho verschéckt ginn ass, Spillen a Léieren am Cycle 1 an Zäite vu Covid 19 heescht et. An dat hu mer och an enger gudder Zesummenaarbecht mat ville Vertrieder vun de Gewerkschaften diskutéiert an och villes afléisse gelooss vun deem, wat mer do als Rot an och als Inspiratioun mat op de Wee kritt hunn. Een Tuyau wëll ech eigentlech do nach eng Kéier ganz besonnesch ervirstiechen, well en aus zwou Ursaache wichteg ass, nämlech ganz vill eraus ze goen. Et ass d'Wëssenschaft op där enger Säit, déi eis seet, datt dee beschte Raum, wou mer eis géint de Virus momentan kënne protegéieren, dat ass dobaussen, dat ass an der Natur, dat ass an der frëscher Loft, well de Virus verbreet sech dobaussen an der frëscher Loft ebe manner gutt, wéi dat an zouene Raim dobannen de Fall ass. An et gëtt awer nach en anere Grond, firwat een einfach elo, an dat gëllt fir de Cycle 1 an dat gëllt fir all déi aner Aktivitéiten, déi mer elo bei all Reprise maachen, gradesou d'Kanner an déi Jonk ware elo ganz laang doheem, se hunn op ganz vill dobausse misse verzichten, ganz dacks wierklech an den zouene Wänn, bei deem gudde Wieder dann awer hannert der Fënster an net dobaussen. A se hunn och ganz vill op ganz vill Beweegung misste verzichten. An ech mengen, datt dat wierklech an den nächste Wochen, och nom 25. Mee, bei der Reprise an der Grondschoul soll mat dat wichtegst Thema sinn. Do dierft eigentlech keen Dag vergoen, wann d'Wieder et dach iergendwéich zouléisst, wou ee wierklech e gudden Deel vun der Zäit och dobausse verbruecht huet, an deem beschte Klassesall, deen et souwisou gëtt, dat ass eis Natur. An do fënnt ee fir d'Kanner am Cycle 1 an fir jiddereen aneren sënnvoll ze beschäftegen, alles dat wat ee brauch an et ass een an der Regel ganz wäit vum Virus hei ewech. Dat kann am Schoulhaff sinn, dat kann de Spillplazen sinn, wou ech eng Klammer wëll opmaachen, datt den d'Spillplazen wäerten accessibel sinn, d'Spillplazen an de Schoulhäff notamment wäerten accessibel sinn während de Schoulzäiten, vun also 8 Auer moies bis 6 Auer owes. allerdings ënner Surveillance, fir och do erëm eng Kéier ze garantéieren, datt dach, jo, dann ee Grupp vu Kanner dohinner geet a sech net mat engem Grupp vun anere Kanner dann do erëm ka vermëschen. An ech denken, datt dat och awer Begeeschterungsstierm wäert ausléisen, wann d'Kanner endlech mol erëm nees kënnen op d'Spillplaz, op d'Klunschen an op d'Klotergerüster goen. Ech war mat menge Kanner virun zwou Wochen eng Kéier an de Bësch spadséieren, hunn ech gesinn, datt iergendeen eng Klunsch un de Bam gestréckt huet. Wahrscheinlech well en geduecht huet, hei däerf ech dat mol nach, an ech hu meng Kanner quasi net méi weider kritt a mat heem kritt, well se waren därmoosse begeeschtert, datt nëmmen eng eenzeg Klunsch dach do war. An duerfir mengen ech, datt mer och schrëttweis erëm un d'Spillplaze sollen erugoen an déi sollen opmaachen. Mee ech mengen awer och, datt et net nëmmen dat Organiséiert dobaussen ass am Schoulhaff oder op der Spillplaz, mee virun allem och an de Bësch, eraus an d'Natur soll goen. Mir sinn dann awer net ëmmer nëmme vum allerbeschte Wieder verwinnt an duerfir, denken ech, kënnen awer och eben déi klassesch Aktivitéite vum Cycle 1 dobanne stattfannen, eben an anerer Form an eben och mat enger Rei vun hygienesche Reegelen, wéi ech mam Material ëmginn, wéini ech mat wat fir engem Material ka schaffen, wéi oft dat Material dann och muss gebotzt ginn. Alles dat hu mer eigentlech och ganz flott dokumentéiert an ech mengen, datt dat awer och absolut méiglech ass fir d'Enseignanten esou domadder ze schaffen, mee awer och fir d'Leit vun de Gemengen, fir dat kënnen, wat Botzen an aner Hygiènesregelen ubelaangt, fir dat och kënnen ze assuréieren. Vill vun deene Regelen, déi ech och elo hei, an Prinzipie vun Aktivitéiten, déi ech elo hei beschriwwen hunn, déi gëllen natierlech och fir Crèchen, ganz besonnesch eben och, datt mer do e klenge Grupp sollen hunn, deen eben no bausse ganz staark isoléiert ass, dee sech net mat anere Kanner soll vermëschen, fir eben och do no bannen e Stéck wäit méi familiär kënnen. ze fonctionnéieren, fir sech eben no bannen e Stéck méi no och kënnen ze kommen. Dat ass awer och ganz kloer, wann ech soen, d'Mask huet keng Plaz oder de Mundschutz huet keng Plaz a Cycle eent an der Spillschoul, de Mundschutz huet och keng Plaz an de Crèchen, en ass deconseilléiert bis 6 Joer an ënner zwee Joer carrément verbueden. E besonneschen Challenge bei der Organisatioun a bei der Ouverture vun de Crèchë stellt sech natierlech doduercher, datt mer kleng Gruppe mussen hunn an awer de jeeweilege Grupp och an engem Sall soll isoléiert sinn iwwert den Dag. Ech wëll och do eng Klammer opmaachen, Och do kann een natierlech mat deem a soll ee mat deem Grupp erausgoen, méiglechst dacks a méiglechst op ënnerschiddlech Plazen. Mee dat heescht, wa mer bis elo vläicht 10, 11 Kanner an engem Grupp haten an ech hunn der elo nach just 5, well dat ass déi maximal Zuel, déi elo fir Kanner an de Crèchë virgesinn ass, da fale ganz, ganz vill Plazen ewech, déi bis elo assuréiert goufen, hu mer däitlech manner Plazen disponibel, hallef esou vill wéi nach virun der Kris. Op där anerer Säit awer och vläit par rapport zu deene leschten zwee Méint endlech erëm hallef esou vill, wéi mer der virun der Kris haten. Also endlech ginn och d'Crèchen nees op mat der hallwer Capacitéit a mer kënnen et och positiv gesinn. A well mer do den Eltere wëllen de Choix loossen, ob se hiert Kand an eng Crèche ginn an da wierklech och schonn erëm wëllen hir Beruffsaktivitéit ganz, deelweis ophuelen oder vun engem Congé pour raisons familiales weider wëlle profitéieren, huet d'Regierung jo decidéiert an de Kolleg Romain Schneider an den Dan Kersch an ech selwer si ganz intensiv am gaangen un deenen Texter ze schaffen, fir wierklech den Eltere vu Kanner bis 4 Joer, an ech wëll hei nach eng Kéier preziséieren, well do si ganz vill Froen gestallt ginn, déi bis de 25. Mee keng 4 Joer hunn, déi falen nämlech do drënner, do hunn d'Eltere weiderhin de Choix, kënnen vun engem Congé pour raisons familiales ze profitéieren, well et fir eis, denken ech, einfach besser ass a fir d'Eltere besser ass a fir d'Kanner besser ass. D'Elteren decidéieren dat, wéi datt finalement ee sech an der Crèche misst aschreiwen an d'Crèche géif dann decidéieren, ween eng Plaz kréich an dann eréischt misst een dat respektéieren an dann eng Demande maache fir e Congé pour raisons familiales ze kréien. Mir ginn dovun eraus, datt, wéi gesot, mer doduerjer och bei där Capacitéit, déi mer hunn, déi däitlech reduzéiert ass par rapport zur normaler Situatioun, an awer och deenen Diskussiounen, déi een aus de Familljen héieren huet, aus dem Frëndeskrees héieren huet, bei ville Leit doheem momentan mat klenge Kanner gefouert goufen, jo, wee geet dann schonn erëm wéi schnell schaffen, an och an eenzelnen Aktivitéite vläicht d'Reprise nach net ganz geleescht gouf, datt mer do mat der hallwer Capacitéit dach awer eens wäerte ginn, wa mer esou en Congé pour raisons familiales kënnen weiderhin unbidden. Dee wäert dann kënne geholl ginn bis de 15. Juli. Also alles dat, wat mer och elo hei en place gesat hunn, geet bis d'grouss Vakanz. An ech wëll just nach drop hiweisen, datt och eng Rei vu Froen, déi dacks gestallt goufen, och an de soziale Medien ëmmer erëm diskutéiert ginn, Wéi ass et mat enger Agewinnungsphas, wann d'Kand elo zeréck an d'Crèche geet? Et ass vläicht mat anere Kanner do, et ass vläicht bei anerem Personal och och do, well déi Educatrice, déi vläicht ëmmer an deem Grupp war, vläicht nach bei hire Kanner doheem ass. Dat si jo alles Situatiounen, déi mer momentan dach ganz heefeg begéinen. An do, mengen ech, kann een och iwwert de Congé pour raisons familiales esou eng Agewinnungsphas dach assuréieren, wou een d'Kand emol stonneweis oder deegweis am Ufank an den éischte Wochen an d'Crèche gëtt a fir de Rescht awer kann doheem bleiwen, bis dann déi Agewinnungsphas voll gelaf ass an dann d'Kand ganz ganz an den übleche Rhythmus an der Crèche kann weider goen. Also et ass och méiglech de Congé pour raisons familiales deegweis, stonneweis ze huelen, esou wéi d'Organisatioun an der Famill et eebe verlaangt. An dat, denken ech, solle mer och nach eng Kéier ënnersträichen. Mir brauchen och an den nächste Wochen an dëser Kris, a mir sinn nach ëmmer an enger an enger Kris, ganz vill Flexibilitéit a mir brauche ganz vill openeen duerkommen a mir brauchen och nach ëmmer Solidaritéit. An ech weess, datt déi Situatiounen, déi si seele schwaarz oder wäiss an et gëtt ganz vill Grotéin, wou eigentlech déi richteg Äntwert dran ze fannen ass, an dat och an der Organisatioun vun der Famill an dem Beruffsliewen. An do soll jidderee probéiere säint derzou bäi ze droen. Vläicht nach eng Informatioun och dozou, Wéi ass et, wann ech als Elteren e Kontrakt hat mat der Crèche fir mäi Kand? Hunn ech dann elo sécher eng Plaz? Eigentlech net, well mer jo d'Hallschent just vun de Plazen hunn. kënne mer dat net assuréieren. An duerfir, an dat ass e Projet de loi, deen de Moien och nach ugeholl ginn ass am Regierungsrot, sinn déi Kontrakter ënner Klammere gesat bis de 15. Juli. Se sinn also suspendéiert bis de 15. Juli, fir datt mer an de Crèchen déi Leit kënnen eranhuelen, wou d'Eltere wierklech soen, Nee, ech wëll, ech kann kee Congé pour raisons familiales momentan huelen, ech muss zeréck op meng Aarbecht, op meng Entreprise goen oder aus aneren Ursaachen dat net kënnen, net kënnen assuréieren. An duerfir eebe brauche mer déi Plazen do. Wat awer och ass, ass, datt een de 15. Juli dann awer seng Plaz och zeréck kritt a mer hoffen, datt mer dann och an de Crèchen erëm eng Kéier e Stéck méi wäit an d'Normalitéit zeréckkomm sinn, datt mer méi Capacitéit hunn a manner Distanzéierungsregelen hunn. Mee ech denken, dat hoffe mer alleguerten. Eng aner immens wichteg Reprise, dat ass déi vun eise Kompetenzzentren. An ech hat grad ugefaangen, en Tour ze maachen, Visitten ze maachen an de Kompetenzzentren queesch uechter d'Land, Kompetenzzentren fir Kanner mat extraen Besoinen, well se virun 3 Joer en neit Gesetz kritt hunn, well sech alleguerten nei opgestallt hunn, immens vill Personal och konnte rekrutéieren, zum Deel nei Raimlechkeete kritt hunn, mat deem neie Gesetz nei Missiounen och kritt hunn. An ech wollt, jo, kucke goen, nolauschtere goen an ech hunn eng Visitt gemaach kritt an du ass de Coronavirus dertëschent komm an ech hunn e Mëttwoch mat den Direkteren alleguerten, bon, à distance an enger Tëleeskonferenz konne schwätzen an hinne gesot, datt ech mech wierklech géif freeën, ënner normale Bedingungen awer erëm eng Kéier méi sech schnell kucken ze kommen. An ech hunn do an deem Gespréich an awer och an där Visitt, déi ech hat, en immensen Engagement konne feststellen an awer och nach eng Kéier d'Komplexitéit vum Fonctionnement, vum normale Fonctionnement festgestallt an déi d'Situatioun elo fir déi Reprise hei ënnert ganz restriktive sanitäre Bedingunge kënnen ze organiséieren, awer och nach eng Kéier an eng aner Envergure kritt. Et ass och méi komplex, d'Kompetenzzentren, d'Ouverture vun de Kompetenzzentren ze plangen. Och kloer ze kommunikéieren, zum Beispill well mer 9 verschidde Kompetenzzentren hunn, déi sech all Kéiers mat spezifesche Besoine vun deene Kanner dann och befaasst, wat ganz ënnerschiddlech Besoine sinn, wat awer och ganz ënnerschiddlech Äntwerten heiansdo verlaangt am Kontext vu sou enger sanitärer Kris, wéi mer d'Kanner an déi Professionell protegéiere par rapport zum Covid 19 zum Beispill. An dann gëtt et do, all Kand mat engem extrae Besoin huet och säin eegenen extrae Besoin iergendzwousch a wou mer och ganz staark individuell mussen drop agoen an eis déi Flexibilitéit och kënnen kënnen halen. Wichteg fir eis ass awer, datt och Kanner mat extrae Besoinen, déi bis elo an de Kompetenzzentre beschoult goufen, datt och déi e Recht op Bildung hunn an datt mer duerfir keen Dag méi laang waarden, bis d'Kompetenzzentren erëm definitiv alleguerten op sinn, fir d'Kanner alleguerten, déi bis elo do beschoult goufen, wéi dat bei deenen aneren Grondschoulen och de Fall ass. An dat maache mer jo mat der Reprise vun de Kompetenzzentren de 25. Mee. Ech denken och nach eng Kéier, datt et wichteg ass, och fir d'Elteren an d'Famille vu ganz ville Kanner, datt mer do d'Kompetenzzentren nees an e relativ normale Fonctionnement eran kréien, nämlech war do den Apprentissage à distance, déi Aktivitéit doheem mam Kand nach eng Kéier ganz aneren Défi wéi dat fir all déi aner Kanner an all déi aner Famillen an all den anere Schoule war. An ech denken, datt mer do och ganz vill Erliichterung wäerten erëm an d'Famillen zeréckbréngen, wa mer d'Kanner an de Strukturen, an de Kompetenzzentren nees all Dag kënnen empfänken. Eigentlech hu mer eenzel Kompetenzzentre fir eenzel Kanner och den 20 Abrëll schonn opgemaach an zanter deem sinn och Kanner, déi all Dag an de Kompetenzzenter kommen, fir eng Kontinuitéit vun hirer Therapie, vun hirer Reeducatioun oder och vun der Diagnostik kënne sécher ze stellen, esou wéi mer an de Grondschoulen an de Lycéeë gesot hunn, Kanner, déi mer wierklech à distance schlecht erreechen oder wou mer mat deene Moyens, déi mer à distance dann eben zur Verfügung hunn, an dat ass da vläicht déi vun digitale Moyens, vun der Tëleeskonferenz an esou weider, wou mer do net eis Aufgab kënnen erfëllen, do muss et méiglech sinn, datt d'Kand dann awer an d'Schoul kënnt, an dësem Fall an de Kompetenzzenter kënnt. An dat geschitt mat, jo, dach awer scho relativ ville Kanner zanter dem 20. Abrëll. Den 11. Mee war dann och. d'Relance vun der Prise en charge ambulatoire an dem Secondaire, dat heescht wou Experte vum Kompetenzzenter an d'Lycéeën ginn, fir Kanner do kënnen ze encadréieren. D'selwecht wäert d'Prise en charge ambulatoire och de 25. Mee nees ufänken, fir déi Kanner, déi an de Grondschoulen eng reegelméisseg Betreiung an e reegelméissegen Encadrement vun de Kompetenzzentren haten. An d'Kompetenzzentre selwer wäerten och de 25. Mee hir Dieren nees opmaachen, mat selbstverständlech och do enger Rei vun Aschränkungen. Ënner anerem bleiwen zum Beispill déi spezifesch Atelieren bis Enn vun dësem Schouljoer alleguerten zou. An eng Rei vun Aktivitéiten ënnerleien dann natierlech och do ganz besonneschen Hygiènesreegelen. Awer probéiere mer esou wäit wéi méiglech stattfannen ze loossen, wéi d'Diagnostik, wéi d'Berodung, wéi d'Guidance. Jo, si kënnen och erëm virufueren, awer natierlech mat hygiènesche Reegelen. De wichtegste Prinzip an de Kompetenzzentren ass eigentlech och deen, wéi mer en am Klengkandberäich hunn, nämlech mat ganz klenge Gruppen ze schaffen. An dat mécht eis manner Problemer am Kompetenzzentrum, well dat do d'Regel ass. Do hu mer ganz kleng Gruppen. Do brauche mer also och d'Klassen net ze deelen an d'Gruppen net ze deelen. A mir mussen och do eben déi Gruppen no baussen zoumaachen, Vermëschungen évitéieren, datt wa mer zu puer an engem Grupp sinn, elo de 25. Mee, datt dat iwwert déi Wochen dono dann och esou bleift an datt et do keng Regruppementer a Vermëschunge wäert kommen. Dat ass eigentlech deen aller, allerwichtegste Prinzip. Datt mer d'Gruppen net méi mussen deelen, huet een enormen Avantage fir Kanner mat extrae Besoinen, nämlech dat heescht, datt mer net mussen an engem Wocherhythmus schaffen, wou mer eng Woch iwwert déi aner nëmme kënnen an d'Schoul kommen. D'Kanner kënnen all Dag, d'Kanner kënnen all Woch an de Kompetenzzenter kommen a kënnen eigentlech do vun der duebeler Portioun Bildung momentan profitéieren, wéi dat all déi aner Kanner an de Grondschoulen respektiv an de Lycéeën de Fall ass. An ech denken, mir sinn hinnen op där enger Säit dat schëlleg an ech sinn immens frou, datt mer iwwert déi doten Organisatioun dat och esou kënnen assuréieren. Se kënnen also do maximal och vun där Zäit profitéieren. Ee Wuert och nach zum Mondschutz an de Kompetenzzentren. Fir d'Personal versteet et sech, datt se de Mondschutz sollen undinn, dann, wa se aner Distanzreegelen eben net kënnen anhalen. D'Schüler, do ass et esou, datt se de Mondschutz iwwerhaapt nëmmen däerfen och undinn, wa se en selwer kënne manövréieren, wa se e selwer kënnen undinn, selwer och kënnen ausdinn. Nieft deene Reegelen, déi ech virdru fir de Klengkandberäich, also op kee Fall e Mondschutz undinn bis zwee Joer, an et ass net recommandéiert bis 6 Joer, gëtt et déi doten zousätzlech Aschränkung och nach an de Kompetenzzentren, wou et jo duerch deen een oder deen aneren extra Besoin vum Kand kéint sinn, datt d'Kand net alleng dat ka manövréieren. An et soll natierlech, mee dat wësse mir alleguerten och, mee Kanner muss mer do ganz besonnesch drop Wäert leeën, datt de Mondschutz net gewiesselt gëtt, datt een net iergendzwousch leie léisst an deen nächsten hëlt en dann an deet en dann erëm eng Kéier un an mengt, et wär et wär säin. Dat ass eppes, wat grad an deenen dote Strukturen dach vu grousser Bedeitung ass. Eng wichteg Ännerung och par rapport zum normale Fonctionnement vu virun der Kris ass, datt mer bis op Weideres keen Accueil vun de Kanner an den normale Maisons Relaisen kënne maachen. Mir ware frou, wéi mer och duerch dat neit Gesetz konnten assuréieren, datt den d'Kanner an hirer Schoul och géifen ageschriwwe bleiwen, datt si och d'Recht hätten, an hirem Quartier an eng Maison Relais ze goen, well dat e wichtegt Stéck Inklusioun war, och wann ech schoulesch an enger spezialiséierter Schoul sinn, wéi an engem Kompetenzzentrum, datt ech awer fir d'Betreiung bei meng Kollegen a mengem Quartier, a menger Strooss ka goen. Ech hunn et virdrun gesot, mir schaffen hei mat klenge Gruppen, déi mer och no baussen hi mussen isoléieren, an duerfir ass dat ee Punkt, deen ech grad esou regrettéiere wéi ganz vill Leit vum Personal a wéi sécherlech och ganz vill Leit vun den Elteren an d'Kanner, denken ech, selwer et regrettéieren. Mee bis op Weideres kënne mer dat doten net zouloossen. Duerfir gëtt awer dann och gekuckt, ob en Accueil am Kompetenzzentrum iwwert den Dag bis an den Owend eran, an de spéiden Nomëtteg eran, kann organiséiert ginn. Dat sinn Offerten, déi punktuell op jidde Fall wäerte gemaach ginn, do wou et méiglech ass. Mee fir déi Elteren, wou dat net geet, déi kënnen awer och weiderhi vun engem Congé pour soutien familial profitéieren, fir dann bei hirem Kand och doheem mat Zäite kënnen ze sinn. Vläit nach e lescht Wuert och do zur Restauratioun. Giess gëtt op der Plaz iwwer eng Frupstut, wéi mer se elo aus de Lycéeën och kennen, oder awer selbstverständlech och dem Besoin vum Kand adaptéiert Moolzechten, déi preparéiert ginn. Dat ass evident, esou wéi et an de Kompetenzzentren ëmmer gehandhaabt gëtt, wat awer och do de Fall ass, esou wéi et am Fondamental ass, esou wéi et am Lycée ass, et gëtt nach keng grouss zentral Salle à manger, et kënnt een net fir den Iessemoment do beienee, mee et bleift een eigentlech an deem Raum, wou een och virdrun war, erëm eng Kéier fir Regruppementer vun de Kanner ze evitéieren. Kanner mat extraen Besoin kënnen also mat der Ouverture vun de Lycéeën an de Grondschoulen och vun hirer gewinnter schoulescher Offer nees profitéieren, dat ebe mat spezifesche Sécherheets an Hygiènesmesuren, dat ob am Kompetenzzenter oder eben och an der Inklusioun, well och do déi ambulatoire Aktivitéit vun de Kompetenzzentren nees uleeft, respektiv och d'Équipe de soutien pour enfants en besoin an de Grondschoule virun allem wäert och hir Kanner weider suivéieren, wann d'Reprise wäert stattfonnt hunn. An eben och do gëtt et eng Aschränkung weiderhin, wéi och an der Grondschoul an am Lycée ginn et hei och Kanner, déi vulnerabel sinn a wou de Covid 19 dann awer e Risiko géif fir se duerstellen. An déi kommen natierlech net zeréck an hir Schoul, an hire Kompetenzzenter. Déi wäerten da weider à distance vun doheem och wäerte begleet ginn. Dat sinn en Iwwerbléck iwwert déi Informatiounen, déi mer och haut nach eng Kéier den Elteren, och den Enseignanten an den Educateuren, de Psychologen an dem ganze Fachpersonal aus de Kompetenzzentren zoukomme gelooss hunn, wou ech elo eigentlech nëmmen déi Grondprinzipie konnt nennen. Mee ech hunn et virdru gesot, jee no Kompetenzzenter an jee no extraem Besoin vum Kand variéieren déi natierlech nach eng Kéier ganz staark oder gi spezifizéiert. Mir ass et wichteg, datt mer fir all Kand d'Reprise hei gutt preparéiert hunn, datt mer keen dobäi vergiess hunn. An et gëtt fir eis keng méi oder manner wichteg Schüler oder méi oder manner wichteg Klassen oder méi oder manner wichteg Schoulen. An duerfir sinn ech wierklech frou, datt mer mam 25. Mee alleguerten d'Kanner zeréck an d'Schoul, an hir Betreiung bruecht hunn. An et wäert fir jiddereen eng Ëmstellung sinn, fir d'Schüler, fir d'Kanner, fir d'Personal. An ech hunn et scho gesot, Solidaritéit an Engagement, déi mer an deene leschte Woche kannt hunn an déi den Apprentissage à distance dach awer zu engem Succès gemaach hunn, wäerte mer och brauche weiderhin an dëser neier Phas, dann, wann d'Schoulen nees opginn, da wann déi Jonk nees erauskommen. D'Zil ass et, op alle Klassen dëst Schouljoer esou gutt wéi méiglech kënnen ofzeschléissen, fir am nächste September bei der Rentrée eben op enger zolitter Basis kënnen opzebauen. An dat gëllt vum Cycle I an der Schoul bis d'Premièren, an dat gëllt eben och, awer aneschters, an de Kompetenzzentren. An ech si wierklech besonnesch frou, datt mer et hikréien, fir jidderengem grad esou vill Stonnen an der Schoul kënnen ze assuréieren an datt mer do net hu missen eng Prioritéiséierung virhuelen. An ech sinn eben och frou, datt mer d'Betreiungsstrukturen, déi mer als absolut vollwäerteg Bildungsstrukture gesinn, jo hei zu Lëtzebuerg, datt mer och déi nees an d'Aktivitéit zeréckkréien an d'Kanner nees an d'Crèche, an d'Maison relais an op aner Plazen zeréck kënne kréien. Dat ass en enorm wichtege Schrëtt zeréck an d'Normalitéit an d'Kanner kréien heimat e Stéck Liewen zeréck, andeems mer se zeréck an d'Schoul bréngen, an d'Crèche bréngen, an d'Maison relais bréngen. Mir sti weider awer och do nach viru groussen Erausfuerderungen an ech denken, vill Commentaire beleeën dat, organisatoreschen Erausfuerderungen, deene mer nëmme mat vill Engagement an och mat mol Improvisatiounstalent kënne begéinen. Mee ech sinn iwwerzeegt, dass genau dat geweecht, wat eis an deene leschten 9 Woche vum Apprentissage à distance dach enorm gehollef huet. A wa mer deen Esprit weiderhi behäerzegen, an ech mierken deen, datt dee behäerzegt gëtt, ech mierken en, datt en do existent ass, wou d'Schoule scho erëm op sinn, an ech mierken, datt en do och besonnesch staark ass, wou momentan awer ganz oft sehnsüchteg geplangt gëtt, fir d'Schoulen nees opzekréien, nämlech an deene jeeweilege Gemengen, an de Schoulen, bei de Comitéen, an de Cyclen, an de Maisons relaisen, all Enseignant eigentlech an all Educateur fir sech, datt en dat gutt ka plangen a gutt ka ka starten, dann sinn ech fest dervun iwwerzeegt, datt mer an 10 Deeg och am Fondamental, an de Crèchen, an de Maisons relaisen an an de Kompetenzzentren eng gutt Rentrée wäerte wäerte kréien. Ech soen Iech Merci emol esouwäit fir Är Opmierksamkeet. Ech sinn awer fest dovun iwwerzeegt, datt nach ganz vill Froe wäerten op sinn an ech wëll Iech duerfir d'Geleeënheet ginn, och déi ze stellen. Tessy Jacobs vun der woxx. Ären Informatiounen no hu sech duebel esou vill Leit gemellt, fir ënnert anerem an de Betreiungsstrukturen, also an de Maison Relaisen, ze hëllefen, wéi gebraucht ginn. Dofir meng Fro, meng éischt Fro, Firwat gëtt dann net méi Personal ageplangt, fir dann och méi, jo, Plazen an de Maison Relaisen ze garantéieren? Éischtens gëtt méi Personal rekrutéiert, wéi mer bräichten, fir de Fonctionnement ze assuréieren. Fir eis war et vun Ufank u kloer, datt wa mer d'Méiglechkeeten hunn, méi Personal ze rekrutéieren, datt mer probéieren, eis Reserven ze ginn. Mir wäerte wëssen, datt och iwwert déi nächst Wochen, an dat ass an engem ganz normale Schoulbetrib, am ganz normale Betrib och vu Betreiungsstrukturen esou, datt mer Ausfäll wäerten hunn, datt en Absenteissem wäert wäert ginn. Mir hunn nach ëmmer awer mat enger Pandemie ze dinn, wou e Virus present ass. Mir wëssen och net, wéi wéi dat wäert emol punktuell weidergoen. Dat heescht, mir wäerten do och Ersatzpersonal dès le départ kënnen rekrutéieren. Ech wëll awer och soen, et ass jo net nëmmen, datt d'Personal hei d'Limitt duerstellt, mä et ass och de Raum, deen d'Limitt duerstellt. Wa mer soen, Et muss een, a fir d'Maison Relaisen ass dat 10 Kanner op een Educateur oder ee Betreier, awer och an engem Raum. A wa mer do och nach méi Betreier hätten, dann heescht dat net onbedéngt, datt mer nach méi Räim hunn, fir kënnen ebe méi Kanner opzehuelen. Ech wëll awer och ënnersträichen, datt mir ganz genau gekuckt hunn, d'Elteren hu jo hir Preferenze wat d'Betreiung ubelaangt. Mir hu jo e Modell developpéiert, wou déi eng Woch obligatoresch ass moies, wou ee wierklech Schoulprogramm huet, an déi aner Woch ass moies an awer déi zwee Mëtteger och ëmmer, déi si fakultativ. A mir hu genau gekuckt, wat wëllen d'Elteren. Mir hunn all Elteren ugeschriwwen, déi hunn eis gesot, wat se wëllen. A mir sinn awer do wäit ënnert deem, wat mer erwaart haten. A mir kréien dat, wat gefrot ginn ass vun den Elteren, laut menge leschten Informatiounen, déi ech hunn, Bis, wéi gesot, eng Gemeng vläicht nach, wou et nach e bëssen, nach e bëssen happert, mee wou ech awer och optimistesch sinn, datt mer dat nach zesumme wäerten hikréien, kréie mer dat, kréie mer dat gestemmt an kréie mer déi Besoinen, déi gefrot goufen, kréie mer déi assuréiert. Dir hat elo e puermol vun der frëscher Loft, vun der Wichtegkeet vun der frëscher Loft geschwat an datt et awer och net ëmmer méiglech wier, fir de Schouldag dobaussen ze verbréngen. Dat betrëfft natierlech net nëmmen d'Betreiungsstrukturen an de Cycle I, mee all d'Schouljoer. Ass d'Kommunikatioun vun Ärem Ministère erausgaangen un d'Schoulen, dass sollen d'Räim, d'Klassesäll sou vill wéi méiglech duerchlëft ginn? Déi ass erausgaangen. Mir hu jo och all Kéiers, wa mer Schoulen opmaachen, eng sanitär Kommunikatioun gemaach, wou dat doten och en Deel dovunner ass. Dat ass jo keng Kompetenz, déi mir hunn als Educatiounsministère. Mir beanspruche fir eis, datt mer e bëssen eppes dovunner verstinn, wéi mer eng Schoul kënnen oder eng Betreiungsstruktur kënnen organiséieren a wat pedagogesch sënnvoll Approchë sinn a wéi mer dat Ganzt organiséiert kréien. Mir beanspruchen net ze wëssen, wéi mer all déi sanitär Regeln do handhaben an dat ass zesummen allkéiers mat der Direction de la Santé ass en Dokument erstallt ginn an dat ass un den, op den Terrain gaangen an do sinn dann och Prescriptiounen dran, wéi een d'Säll zum Beispill belëft. An ech weess, datt an de Lycéeën, wou mir jo selwer Proprietär si vun de, vun de Gebailechkeeten, datt dat en Thema ass, Lëfte vun de Säll, gëtt et mechanesch Ventilatiounen oder gëtt et do just Fënster opmaachen an datt dat alles gehandhaabt gëtt an datt et esou klappt, wéi et, wéi et soll. Dir hat och elo e puermol vum 15. Juli geschwat. Lafen dann am Moment schonn an Ärem Ministère Virbereedunge fir de Fall, dass ab dem 15. Juli net weider Lackerungen an de Betreiungsstrukture méiglech wieren? A lafe scho Virbereedunge fir de Fall, dass eng zweet Infektiounswell kéint, géif kommen an am Hierscht Schoulen, Betreiungsstrukture, Kompetenzzentere missten zoubleiwen? A wann déi Virbereedungen nach net lafen, wéini plangt Der domat unzefänken? Also, Dir géift mer elo zu Recht net gleewen, wann ech géif soen, mir hätte schonn alles geplangt a mir hätte elo soss näischt ze di gehat déi lescht Wochen, wéi eis elo schonn do och nei Pläng ze erstellen. Mir hoffen, datt mer ganz kloer a Richtung vun Normaliséierung weider kënne goen. Falls dat net de Fall sollt sinn, da wäerte mer sécherlech och musse kucken, datt mer den Tempo vun där Normaliséierung upassen a vläicht och punktuell mol erëm eng Kéier. mussen zeréck kënnen kënnen rudderen. Ech hoffe wierklech net, datt mer an eng Situatioun kommen, wéi mer se den 13 Mäerz haten, datt ee muss soen, esou elo haut ass de leschte Schouldag a lo kommt Der mol eng Zäitchen erëm erëm net méi, datt dat fir keng Schoul a fir kee Schüler a fir kee Jonken a kenger Struktur den de Fall ass, mä datt mer, wéi ech virdru gesot hunn, permanent mussen ofweien, wat op där enger Säit vu Sécherheetsmoossnamen, Hygiènesmoossnamen noutwendeg ass a wat op där anerer Säit dann awer och dem Jonken iergendzwousch eng Kéier net méi gutt deet, datt mer dat och vun der éischter Woch elo mussen umaachen, och zum Beispill wann d'Grondschoulen opginn, dat schéngt mer och kloer ze sinn. A wa mer fir de Summer eng nei sanitär Situatioun virfannen, da wäerte mer eis där upassen. A wa mer fir de September hoffentlech eng nei sanitär Situatioun virfannen, da wäerte mer eis och där mussen upassen. Ech hunn op anere Plaze scho gesot, datt ech mer net ka virstellen, datt mer am September eng Rentrée hunn, déi ënnert dem Zeeche vun engem Apprentissage à distance oder engem Apprentissage en alternance steet, wéi mer elo hunn. Mee ech denken, datt mer dann erëm mussen an en anere Rhythmus komme mat ganze Klassen a wou jiddereen déi Educatioun ka kréien, déi en zegutt huet. Wa mer elo vun der Rentrée am Fondamental schwätzen, da sinn dat op zwou Woche gekuckt 25 Leçons Schoul, déi mer obligatoresch maachen, also op eng Woch an der Moyenne 12 an eng hallef. Wa mer eng normal Schoulwoch hunn, virun der Kris waren dat 28 Leçonen. Dat heescht, mer si mol net bei der Halschent vun deene Leçonen, déi mer hei assuréiere momentan par rapport zu enger normaler Situatioun. Ech denken, datt mat deem enormen Engagement, deen d'Elteren, deen d'Enseignanten an deen d'Schüler an de leschte Woche geleescht hunn à distance, an och mat deem, wat mer elo kënne maachen an der Schoul a Präsenzunterrecht, wou mer eis wierklech nees begéinen an der Schoul, een dat Schouljoer hei kann ofschléissen. Mee ech ka jidderengem soen, datt een net kann e ganz Schouljoer esou wäert wäert kënne fueren. An dofir muss mer, egal wéi, och aneschters, aneschters do un de Start goen. Ech wollt just nach eng Kéier nohaken. Dir sot, datt Dir Iech et net virstelle kënnt, datt den Homeschooling wäert weidergoen. Mee dat schléisst jo awer net aus, datt ee sech trotzdem drop virbereet. Nee, sécherlech, sécherlech net. An ech denken, mir hu vill wäertvoll Erfahrunge gemaach elo. An jiddereen huet geléiert elo och mol aus där Situatioun, den Enseignant ass doheem an d'Schüler sinn bei sech doheem, dat Bescht kënnen ze maachen. An d'Elteren hunn och ganz vill dobäi geléiert. Dat ass, dat ass evident. Mir hunn alleguerten Hürden iwwersprongen, déi mer, wou mer virdrun Angscht haten, vläicht ze iwwersprangen, wann ech déi technesch an digital Outile kucken, déi haut selbstverständlech sinn, mat deene mir all Dag schaffen a mat deenen och d'Schüler elo all Dag schaffen, d'Elteren all Dag schaffen an d'Enseignanten all Dag schaffen. Dat war net esou virun zwee Méint. Dat hu mer geléiert an do wäerte mer besser opgestallt sinn. Ech denken, datt mer eis do och nach eng Kéier besser kënnen an d'Zukunft preparéieren. Haut gëtt et jo nach ganz ënnerschiddlech Outile do. Do kann ee schonn sech iwwerleeën, ob een net deen een oder deen aneren och fest do decidéiert an iwwerall installéiert gëtt. Eng Fro vun Hardware hate mer am Ufank vun der Kris. Huet jiddereen déi Equipementer, déi en, déi e brauch? Ech si frou, datt mer an de Lycéeën de leschte Joren e Programm hate fir jidderengem en iPad kënnen ze ginn, deen en och pedagogesch sënnvoll notzt a senger, a senger Klass. Dat muss mer weider, dat muss mer weiderféieren. Ech sinn immens frou ze gesinn, datt mer ganz, während der Kris ganz vill Formation continue fir d'Enseignanten à distance haten, déi enorm besicht waren, wou et ëm d'Fro vum digitale Léiere gaangen ass, wou et wierklech drëms gaangen ass, wou ee gesinn huet, datt d'Enseignanten sech an där Situatioun, wat eng Noutsituatioun war, d'Fro gestallt hunn, wéi kann ech dat do nach besser maachen? An do bleift jo enorm vill hänken. A wa mer am September oder wa mer an dräi Joer vläicht mat engem anere Virus eng Kéier confrontéiert wären, sti mer sécherlech aneschters do, wéi mer dat virun zwee Méint do stungen. An do kann een sécherlech och elo nach an enger Phas, wou mer erëm an eng Stéck Normalitéit zeréckkommen, schonn e Stéck, jo, Krisemanagement vun der Zukunft mat preparéieren, andeems ee sech iwwerleet, Wat musse mer léieren draus an awer och, wou musse mer eis nach besser preparéieren, wéi dat virdrun de Fall war, well do hu mer eis net drop preparéiert, well mer wossten dat doten net. Sidney Wiltsch vum Tageblatt, Der hutt d'Surveillance ugeschwat, déi soll assuréiert ginn ab 7 Auer an de Schoulhäff. Wéi vill Enseignante sollen do fir wéi vill Kanner ongeféier présent sinn an wéi soll do d'Sécherheetsmesuren an engem Schoulhaff kënnen agehal ginn tëscht Kanner, déi dann do awer, denken ech, relativ opgereegt sinn an hier wäerte lafen? Jo, also ech wëll eng Kéier ënnersträichen, et ass keen Accueil. Mir wäerte keen Accueil kënnen organiséieren, esou wéi och dann d'Sécherheetsbestëmmunge wären. Dir hutt elo, mengen ech, Déi lescht Stonn vill vu mir héieren, an do ass ganz dacks ëmmer erëm erëmkomm, d'Kanner däerfe sech net vermëschen. A mir wäerte sécherlech net moies ee grousse Sall man, wéi dat virdrun am Accueil war, wou d'Kanner alleguerten hikommen an dann eng Stonn do ënnerenee verbréngen an dann eenzel an hir Klassesäll kënnen goen. Well ech awer héieren, datt ganz vill Elteren ënner anerem soen, jo ech muss awer um esou vill Auer op der Aarbecht sinn an ech hunn awer nach esou wäit ze fueren an den Trafic deen hëlt elo erëm erëm zou. Dat si jo déi Realitéiten, mat deene mer awer alleguerte confrontéiert wäerte ginn, och virun allem ab de 25. Mee erëm, datt mer dann dofir soen, jo et wäerte wahrscheinlech Kanner och schonn éischter am Schoulhaff sinn a mer brauchen duerfir eng Surveillance. Bis elo war et d'Regel, datt 10 Minutten éier d'Schoul ufänkt, wann um 8 Auer d'Schoul ufänkt, ass um 10 fir 8 eng Surveillance assuréiert vun den Enseignanten. Hei wëlle mer se elo eng Stonn virdrun eben assuréieren. Mir soen net, Kommt alleguerten. Mir soen net, hei wäert dee selwechten Accueil assuréiert ginn, wéi dat virdrun de Fall war. Mir soen, falls Kanner do sinn, wäerte mir zwee Enseignanten pro Schoul present hunn, fir ze sécherzestellen, datt eng Surveillance do ass an datt déi Sécherheetsmesuren, déi sinn, datt déi dann och assuréiert ginn. An dat ass virun allem, datt do déi Kanner ab 6 Joer de Mondschutz unhalen an op Distanz ënnertenee bleiwen. An da kann ee sécherlech och nach kucken, an do weess ech, datt d'Schoulen awer och schonn am Gaang sinn ze iwwerleeën, och am Schoulhaff mol dat eent a dat anert ze amenagéieren, datt all Klass weess, wou ginn ech dann hin, wou regroupéieren ech mech. An ech mengen, datt dat awer och eng flott Saach ka ginn dee Moment. An ech héieren einfach, datt do ganz vill Loscht ass, zeréck an d'Schoul ze kommen a ganz vill Inspiratioun och ass, wéi esou Momenter wéi déi doten, wou mer net de volle Service kënne bidden, deen d'Leit och gewinnt sinn, dee mer hoffentlech iergendwann och erëm eng Kéier kënnen assuréieren, wéi mer dat awer geschéckt an och kandgerecht kënnen iwwerbréckt kréien. Da gouf och gesot, d'Kanner giffen no pedagogesche Krittären opgedeelt ginn op A a B-Gruppen. Elo sinn awer ganz vill Stëmmen haart ginn, dass dat am Fong net méiglech ass an d'Kanner praktesch just nach dono opgedeelt ginn, ob se nomëttes an d'Maison relais ginn oder net. Wéi gesäit dat aus? Jo, mir hunn e puer Krittären definéiert gehat an et ass effektiv esou, datt wa mer kucken, mir hunn net onendlech vill Raim a wa mer awer all Klass an zwee deelen a mer wëllen déi permanent dann awer och accueilléieren, da bräichte mer dat Duebelt vu Raim. An do si mer jo op d'Limitte gestouss an do hu mer da gekuckt, jo wéi vill Betreiung ass da gefrot, wéi vill Moienter an der zweeter Woch, wat d'Übungswoch ass, wëllen d'Kanner dann dohinner kommen an och wéi vill wëllen der am Nomëtteg bis wéi vill Auer dann och bleiwen, fir ze kucken, ob een do eng intelligent Zesummeleeung ka maachen. An ech mengen, dat ass awer och och pedagogesch sënnvoll, well wa mer herno, huele mer emol un, ech ginn Iech e Rechebeispill, mer hunn 16 Kanner an der Moyenne an enger Klass, mer deelen déi elo an zwee Gruppe vun 8 Kanner, a wa mer elo net géinge kucken, wee bleift zum Beispill do nomëttes, da kann et sinn, datt an deenen zwee Gruppen all Kéiers Dräi vun deenen 8 wären, déi mëttes um 4 Auer nach do wären. A mer missten déi jo isoléiert halen. Dann hätte mer an zwee Raim allkéiers ee Betreier mat dräi Kanner sëtzen. Ech mengen, datt dat och vum Pedagogeschen hier net onbedéngt immens interessant ass an datt mer och duerfir sollte kucken, datt mer déi Gruppe regroupéieren, fir datt mer dann mëttes um 4 Auer 6 Kanner nach do hu mat engem Betreier. Do kann ee sech aner Aktivitéite virstellen an do kann eng aner pedagogesch Dynamik och entstoen an deem, an deem Grupp, well do si mer jo net méi an engem Schoulsetting, wou ee roueg do sëtze bleift. Do muss jo och eppes gemaach ginn oder do geet ee och emol, och emol eraus an dat kann ee mat 6 Kanner besser maachen. Mir hunn och d'Recommandatioune ginn, datt en aner Kritäre sollte gekuckt ginn, mee ech hunn, meng ech, och de 16 Abrëll op där Pressekonferenz scho gesot, datt dat wahrscheinlech net iwwerall wäert opgoen, well et einfach mathematesch net méiglech ass, datt mer no der Gruppenandeelung fir sämtlech Geschwëster kucken, datt mer am selwechte Rhythmus do kënnen bleiwen. An da gëtt et der nach, déi an enger anerer Schoul sinn, da gëtt der nach, déi am Lycée sinn. An ech hunn och gesot, datt wann ee weess als Enseignant, do sinn der zwee, déi peche permanent zesummen an déi hu sech elo net konne begéinen déi lescht, déi lescht zwee Méint, dann, dans la mesure du possible, da soll ee se beienee setzen. An ech weess, datt dat och geschitt ass, mee ech weess awer och, datt et op Plazen eben net méiglech war, hei d'Perfektioun ze erreechen. Michèle Gantenbein vum Lëtzebuerger Wort. Ech wollt do nohaken nach eng Kéier, well ech net sécher sinn, ob ech dat elo richteg verstan hunn. Well wann een de Communiqué vum SNE liest, deen haut komm ass, do steet dann am Fong dran, datt dann d'Kanner awer vermëscht ginn mëttes, also déi Kanner, déi mëttes an der Betreiung sinn, datt do zum Beispill e klenge Grupp vu 4 Kanner mat engem anere Grupp, och 4 Kanner zum Beispill, kann zesummegeluet ginn. Dat wär jo dann eng Vermëschung vun zwou Gruppen. Ass dat d'Realitéit, dass do Gruppen da vermëscht ginn, déi moies net zesumme waren. Jo, ech hu virdru gesot, mir hu jo hei iwwert de Cycle I elo geschwat, do ass et besonnesch wichteg, datt de Grupp isoléiert bleift an datt do esou eng Vermëschung och mëttes ausgeschloss ass oder an der B-Woch ausgeschloss ass. Falls sech awer elo erausstellt, datt ee Gruppegréisste bemol mëttes huet, wou nach zwee Kanner do sinn, mengen ech wierklech, datt et muss dominéieren, och am Interessi vun de Kanner, datt een déi kann zesummeleeën. Dann net kann all Dag oder all Woch aneschters zesummeleeën, mee datt een dann d'office eng Compositioun mécht vun deem Grupp, deen dann effektiv mëttes aneschters ass, wéi e moies ass. An dat ass awer och nach eng Kéier am Interessi vun de, vun de Kanner. Dat wäert net bei 4, soll dat net d'Regel sinn, mee ech denken, datt dat bei zwee oder dräi awer éischter soll kënnen d'Regel sinn, fir do déi Regruppementer ze, ze maachen. Dir hat gesot, datt bei de Kompetenzzentren et net néideg ass, fir A a B-Wochen ze maachen, well dat kleng Gruppe wären. Wat verstitt Der ënner engem klenge Grupp? Wéi vill Kanner sinn do maximal an engem Grupp? Also dat ass erëm ganz ënnerschiddlech. Et gëtt fir d'Kompetenzzentren net eng Reegel, well all Kompetenzzenter huet seng adaptéiert Fonctionnementsreegelen an eben och seng Gruppegréissten, well et do dem Besoin vun de Kanner no geet. An do, wou mer mat Kanner mat motoresche Problemer schaffen, ass d'Gruppegréisst sécherlech eng aner wéi an engem Centre de logopédie an ass och sécherlech ganz aneschters wéi an engem Grupp, wou mer mat Kanner schaffen, déi sozio-emotionell Entwécklungsbesoinen hunn. Et gëtt do net eng fest Gruppegréisst, esou wéi mer se hei fir d'Betreiung oder och fir d'Schoulorganisatioun jo virginn hunn. Dat heescht, wéi vill Kanner sinn do maximal an engem Grupp? Ech kann Iech dat nokucken. Ech soen Iech elo näischt, well ech hunn dat net drop, datt ech weess, wéi an deenen 9 verschiddenen Kompetenzzenteren do d'Gruppegréisste sinn. Mee dat kënne mer Iech ganz gären nofroen, wat déi maximal Gruppegréisst ass. An da gi mer Iech och nach, wat déi minimal ass, an dat ass wahrscheinlech een. Dann hunn ech nach eng Fro zu den Dageselteren, Dagesmammen. Ass et richteg, dass déi gefrot gi sinn, ugeschriwwe gi sinn, dass déi sech kënne melle fir och als Personal rekrutéiert ze ginn, fir mëttes zum Beispill Betreiung? A wéi vill Dageselteren hu sech do gemellt? Nee, et ass esou, datt d'Dageseltere kënnen de 25 Mee hir Aktivitéit och erëm ophuelen. Mir gesinn dat, wéi jo och momentan awer erëm Besich bei den Nopere kënne méiglech sinn an och Kanner kënne bei d'Nopere goen, kann och e Kand erëm bei eng Dagesmamm oder bei en Dagespapp goen. Do hu mer d'Kannerzuel jo souwisou ganz limitéiert op 5 Kanner an duerfir ass dat eng Aktivitéit, déi de 25 Mee och erëm eng Kéier kann unfänken. An mir hunn do net probéiert ze rekrutéieren. Mir hunn Diskussioune gehat mat private Foyers de jouren, dat heescht private Strukturen, déi scolariséiert Kanner betreien, well déi nach net däerfen ufänken. A fir do ze kucken, ob Personal vun deene bei eis kënnt agesat ginn. Mir hunn awer éischter eng aner Léisung fonnt, da mol do, wou d'Gemengen net genuch Raimlechkeeten a Personal haten, fir d'Aktivitéit mëttes ze assuréieren, datt dann e Grupp vu Kanner éischter an e private Foyer och geet an dann do wäert betreit ginn. Dat och, well déi privat Foyeren momentan jo och finanziell vun eis souwisou ënnerstëtzt ginn, fir kënnen déi Krisenzäit hei ze iwwerliewen an déi Leit souwisou disponibel sinn, déi Raimlechkeeten disponibel sinn. An do, wou se gebraucht gi sinn an deene Gemengen, do gi se och mat ugespaant. Mee dann kënnt et jo do och zu enger Vermëschung vu Schüler aus verschiddene Gruppen. An der, nee, a sou engem Foyer net, well do ass et d'Schoul definéiert do de Grupp, och fir mëttes, an dee Grupp geet dann dohinner. Et ass net, datt de Kanner, déi do ageschriwwe waren, déi an ënnerschiddleche Klasse waren oder an ënnerschiddleche Gruppe waren, datt déi géifen esou dohinner goen, wéi se virum 13. Mäerz dohinner gaange sinn. Et ass d'Schoul definéiert do d'Gruppen, a sou wéi dee Grupp soss an d'Maison Relais gaange wären oder vläit an de Kulturzentrum oder an d'Musekschoul vun der Gemeng, geet de Grupp eben hei an de Raum vun engem private Foyer. Also och vun Dageselteren dann? Bei Dageseltere kann et zu klenge Recoupementer kommen, wéi se am Privaten awer och momentan jo scho kënne geschéien. David Marques fir de Quotidien. Eng éischt Fro, Mat deem Recrutement, notamment bei de Studente vun der Uni Lëtzebuerg, do hunn ech verschidden Echoe kritt, wou se sech d'Fro stellen, falls se elo géife krank ginn, andeems se sech elo ëm d'Kanner këmmeren, wat géif an deem Moment geschéien, wa se de Concours musse maachen? Ass do schonn eppes virgesinn? Well esouwäit ech weess, ass do jo keng zweet Sess virgesi fir de Concours. Also ech denken, wann dat doten e Phänomen ass, dee sech ganz staark géif breet maachen, da misst een doriwwer sécherlech, sécherlech schwätzen. Momentan ass menges Wëssens keen zweeten Termin vun engem Concours virgesinn. Dat heescht, dat ass awer d'selwecht Situatioun, wa se soss iergendeppes géifen erwëschen deen, deen Dag. An d'Chance, soss iergendeppes ze erwëschen, ass nach ëmmer méi grouss wéi de Covid 19 ze erwëschen. Ok, merci. An dann eng zweet Prezisiounsfro zu de Spillplazen. Do sidd Der jo elo net eleng wahrscheinlech zoustänneg, mee Dir hutt elo gesot, am Kader vun der Schoul géife se opgemat ginn. Wéi ass et ausserhalb vun de Schoulstonnen? Hutt Der do scho mat Äre Kollege respektiv mat de Gemenge Kontakt gehat? Jo, do ass et esou, datt wéi aner Aktivitéiten, wou Jonker kënne beienee kommen oder Kanner kënne beienee kommen a sech dann erëm eng Kéier do vermëschen, datt dat nach leider net méiglech ass. Hei maache mer Eben en éischte Schratt a Richtung vun Ouverture vu Spillplazen, déi um Campus vun der Schoul leien, wat jo oft de Fall ass, datt déi am Schoulhaff sinn. Do ass eng Begleedung dann derbäi an do kann dann och garantéiert ginn, datt d'Kanner net ënnerteneen do erëm eng Kéier Kontakt huelen, wa se net an hirem Grupp sinn. An duerfir geet dat an deem Setting, dat anert bis elo leider nach net. Merci. Da schéngt keng Fro méi ze sinn. Da soen ech Iech villmools Merci fir deen Interessi an da schaffe mer weider an den nächsten 10 Deeg a mir freeën eis op eng weider Rentrée de 25. Mee dann fir d'Crèchen, fir d'Grondschoulen a fir d'Kompetenzzentren a fir d'Maison Relaisen. Ville Merci, grousse Merci fir Ären Interessi.